Фӕдзӕхстадон пенси исынӕн Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн хъӕудзӕн ӕппынкъаддӕр 11 азы стаж. Уымӕй уӕлдай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, пенси исыны кармӕ бацӕуын. Ацы аз ахӕм пенсион кармӕ бацӕудзысты 1964 азы гуырд сылгоймӕгтӕ ӕмӕ 1959 азы гуырд нӕлгоймӕгтӕ. Уыцы домӕнтӕ 2024 азмӕ сындӕггай схиздзысты 15 азы онг, ома пенсийӕн ӕппынкъаддӕр стаж уыдзӕн 15 азы. Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕны, фӕдзӕхстадон пенси исыны домӕнтӕй иу кӕй у фӕллойадон архайдмӕ ӕнӕфӕдзӕхстадон рӕстӕг дӕр. Ӕнӕфӕдзӕхстадон рӕстӕгыл банымайӕн ис сывӕллонмӕ каст, ӕфсӕддон службӕ, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллонмӕ каст, уыимӕ 80 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы ацӕргӕ адӕммӕ зылд. Уыцы ӕнӕфӕдзӕхстадон рӕстӕг нымад цӕудзӕн се хсӕн, сӕ фӕстӕ, кӕнӕ сӕ разӕй адӕймаг кӕд паддзахадон куыстыл хӕст уыд, уӕд.